2番乗り場に停車中の電車は21時27分発普通岡山行きです。当駅は終日禁煙となっています。禁煙にご協力お願いいたします。 The train on track 2 is the local train bound for Okayama.